Bung 1nak. A thukhung khai. Ziangruang ngelcel ah ha khawsia in a nusun ding ih i hril ti hi ka theifiang thei dah nawn lo ding a si hi. Cucu ka san thei lo ruangah maw si? Cuih thusuhnak rori cun ka thinlung i sun ngutngo ṭheu. Maw Satan hrangah nung ding ih suak ve hrimhrim saw ka rak si ngelcel? A hrangah hin it umnak ce ka nei cuang kherkher maw a si ding? Maw ka tleirawl huahsuah lai ihsin in rak ham cia hrimhrim sawn? Duhdawttu fumfe nei lo ih ṭhanglian ka si ruang menmen ih hril saw ka rak si? Asilole vansiat thil thu ruangah a ka sung ih rak tal lut pangham ka si sawn? Thusuhnak san thei lomi tor le seng ka nei. Ziangruang bikah khal cun va sisehla, phur thatho le lungawi zetin Satan ih rong cu reife ka rak bawl zo. Cuih thu tla cu kum 25 sung rori ka thup hlen hi mensap vei. Zawi hnenah si maw tal cun relsuah ka cak zet ṭheu nain ka ngam thei riai fawn lo. A thawk lamah cun keimah ih nunnak hrangah ka ṭih ih a leh hnu lamah le ka sungkhat pawl ruangah ka ṭih sal. A caan caan ahcun zohman in in zum lo ding ti ih ka ruah ruangah relsuah ka hreh thul. A net a net ih ka hun relsuah ngaingai thlang cun TV ihsin mipi million tampi in in rak thlir ṭhepṭhep hai famteh. Uluk zet ih awkam ka hman ruangah thu malte lawng sim hmansehla mipi in an hna an rak thong ṭha nasa. Thuthang palai pawl in thuhla theih duh ah in ra pan supso ringring fawn. Ka hmin cu cahmai hmaisa bik le a tlun bik ah langsar zetin an ngan keukeu. Lar duh ruang men le maksak si duh ruang hrimhrim ih thanzarh menmen ka si lo zia. Ziangkhal lo le mi zokhal in naute an soisak ih an thah lai pawl, fala tleirawl tete lawngfang kheh rori in sualpi ding ih an hawihawt lai pawl tla hmu ve hai sehla cu keimah vek thotho ih an ti ka zum. Thuthup cu ka rak thup rei tuk deuh a si hmang ding. Ka ihthat caan ah ka mangphah ih ka ithah lo lai ah le ka hngilh thei cuang fawn lo, in ti aa man lo fangfang hi a rak si. Tu ahcun ziangkim khawtlang le mipi zate thei ah ka phorhsuak thlang ta a si hi. Thuanthu phuahcop menmen a si lo zia cu na ngai vivo kei ih na thei mei ding. Zingkhat cu TV ihsin ka thuthang an suah ṭheh fang tiah palik pawl Surrey veng Virginia Water hmun ihsin ka hnenah an ra leng. Ka thuhla an theih veten thil umdan sutfel dingin an ra tlan vurvo hi a rak si. Ka rak be duh hai kei maw aw? Ka thinlung a sual aw buai nasa. Lai thahnak um thok ihsin kum 25nak ah palik pawl in an zingzawi thok zikfang a si cu. Khawsia pawl cu Virginia Water hmun ah an tongkhawm aw ringring lai a si pang ahcun palik pawl cun cangvai tlai zet hai hmansehla hna tampi in ṭuan man lai thotho ding tiin ka ruat. Cun ka thinlung khat lam ahcun palik pawl in in kai zik si in ka theih ruangah ka ṭih thup zet. A net ahcun hmuh cu ka tum thotho. Hmu duh lo zet khal sehla ton thotho an ṭul hrimhrim fawn. Hmanseh cumi hlanah dan thuhla thei zet Khristian diktak khawsia hi an um rori a si ti zumhngettu biakron ta ka duh. Cuticun Birmingham ih um Andrew Ken hnenah thil ziangkim ka va simfai verver thluh. Anih khal cun thuhmi zianghman nei riai lo ih phuang aw thluh dingin in rak forh nasa. Palik bawi pahnih Ross le Inspector Amos pawl cun thil umdan sutfel dingin Birmingham an run pan leh vurvo. Ladywood palik hmunpi ah tong aw in nazi 5 sung rori innsang titi bangin kan titi tlang ta a si. Ziangkim relsuah thluh dingin in duh ih dawithiam vek ih ka um lai pawl, ka pitlinnak thuhla pawl, ka taksa ka zuar awk lai pawl, vakvai maimai ka si lai tiangin ziangkim thei thluh an duh a rak si ko. Ka thuhla cun ṭetṭha nawn ih nganmi cahmai ṭhahnem tawk tak a luah hngehnge lo ziang. Nazi 5 sung khente thu ka sim lai ahcun a laklak ah colh phahphah lo a theih fawn lo. A hleice in ramhuai pawl in naute an soisak dan ka rel lai ah tla cun ka thinlung a na zet ṭheu. Sualnak rapthlak le turu zetzet an tuahmi pawl ruangah ka riah a sia ih ṭumkhat tla cu ka ṭap suak hngehnge. Hmanseh palik pawl cun thinsau zetin in rak hngak hramhram ṭheu. Palik pawl in ka thurelmi an zum le zum lo khal ka ruat thei nawn lo. Satan ih thil ti theizia theifiang zettu hrang lo ahcun zum khal a har ve zet ko ding. Annih khal cun cipciar zetin a tikcu, a hmun, minung hmin, mawṭaw nambat, phone nambat tiangin ziangkim theih an rak duh fawn. Caan a rei deuh zo ruangah cu thukhat va si sehla, khalai ah khan ka ciangkuan lo tuk ruangah ka cinken theinak a ṭha lo zet fawn. Ka theih sunsun ka rel hnu ahcun palik hotu cun, "Hi thu pawl hi hlanah tuante rak rel zo ding na si si maw aw? Hmanseh na rak phuang ta si lo. A pawi zet nan kan si si in kan si culci thlang poh a si kei cu, a ti hmukhmo. Si e, a dik rori, asinain ka rel suak ngam dah riai fawn lo. Rel ding ih ka feh ahcun a hmun ka thlen man hlanah Satan cun in tuahmawh ding ih ka tlu tuk ti pang ding ti hi ka ṭih thlauhthlau a si bik. Palik pawl ih kilhimnak vek men tla cu hnangamnak taktak ah ka ruat thei hrimhrim fawn lo. Cuticun palik pawl cu khawsia thuhla zingzawi dingin an tin sal. Ziangtak bang hai kei maw? Ka thusimmi pawl khan tu rori ah umzia nei thluh lo zet hmansehla, tuihnu ih naute a hlauh leh citcet ahcun zingzawi dan lamzin an thei phah thlang ding. Hlanlai vek thotho in tulai khalah khawsia biaknak le cuvek ih rawngbawlnak lam hi a luar zet lai ho khaw ti hi sim bet ka duh. Vanṭhat thil thu ah Satan ih umzia le langpang zet ih a cangvaih nasat dan pawl hi keimah lawng si loin midang tampi khal in an rak tong ve hnuaihni zo tho lo ziang. Ziangkhal va sisehla, ziangruang bik ah ha kei kherkher Satan hin a kawppi le a nu sun ding ih i rak hril ha a si ti cu ka thei thei lo. Hmanseh, thil sual thei lo le thil fiang em em cu voikhat a lo kop duak zo hnu hnu cun a lo thlah sal maimai nawn lo ding ti hi a si.